Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Thaij ib tug tij laug ntawm lub zos Nas Maim no tus nyuj, kuj yog ib tug me nyuam nyuj yuav los tshiab thiab, kuj me nyuam nyuj kub zoo tas zog na, no nyuj moos cab na. Pob muag dawb, taub ntswg dawb zoo nkauj tas zog, hnub yim nyob siab ntsuav pob saum no yim pliaj na. Kub haum tas zog na, lwm hnub ua nyuj laus los kub tab tom zoo na. Yim pliaj nyob siab ntsuav li no, pob muag dawb, rau tes rau taw los kuj zoo kawg kiag, tus nyuj nyuam qhuav yuav los yuav nrog maum los xwb ces yog los neeg nyiam nyiam nrhiav noj nrhiav haus thiab, lam yuav tau los thiab tsis pub tau na, tig nyiam los nws twb yog yuav 7 lab 5 los na, thauj los txog ces 8 lab los yog na. Tig yog muab tau li 9 lab 10 lab los tej zaum nws xav tso thiab na. Tig nyiam no tuaj nug na, tus nyuj tseem yuag yuag na. Tus nyuj kuj zoo kawg kiag, lub yim nrab qaum nyob kuj nyob deb tsawv nram pob ntsaj dhau peeb qaum nram hav lawm. Ko tw los kuj zoo nkauj kawg kiag thiab. No ko tw ib nyuag pham zog tab sis mas yeej kuj zoo nkauj lawm thiab na. Nyuj peb peb no ces yog luag tsis, nim no kam muag ces yeej mus yuav tsis tau thiab na. Ho yus los yog tsis cas pem nws yeej tsis muag thiab na, yog yus pub tau na. Kuj tham tau siab los ntawd tias yog tig muab txog nqi no tej zaum yuav tso thiab na. Nyuj nyob hauv zos Nas Maim Mees Kham no na. Tig nyiam no ho nug tau kom muab npawb xov tooj tso no, yog tig ho nyiam li cas los hu xov tooj tuaj nug tus tswv tau na. Lawv kuj tias nyob tom tshav kuj nrau rau raug thiab tau txiav txim siab muab yuav los tab sis mas los txog los ua noj ua haus xwb ces tsis khoom tu tus nyuj na, thiaj xav tias tig muab txog nqi los yuav tso tawm thiab na. Me nyuam los me me thiab ces leej niam leej txiv tes xwb ces ob tug nyuj ib tug twm thiab ces tej zaum pub tsis tau na.